Tau rui na final the. Wow! Game hei how gayna takaina bam e. Makam Youth Organization tuang penalty shootout. Yes! Chuchui ding e, chuchui ding de. Final match hei hei. United Tamenglong Rikin save sw la. Good kan the. United Tamenglong kaneimei swna kaumei khou kumna goal hei salou kan the. Na taumei khou. Good the. Good kan the. Wayna bam e. Hei goalkeeper ni chui hammei de. Kabung dai si kummei kan than hak de. How gayna bam e, how gayna bam e. Goalkeeper smart swmei lingmei sin the tau mo. Ti, miau na na kummei sin the. Ti. Ran hak pa the, nu the, nu the, how gay de, how gay de. Dau de, how gay de. Ti, hei ni pum dai si kan than hak tum the. Hei ni miau na na sam pa kum tuang the. Good kan the. Wow, good kan the the. How gay the. Wow, out kan the the. Bulls United Tamenglong team ruina ngam kan the. Bulls United Tamenglong ruina.